Iawn, prynhawn da I chi gyd a chroeso I sesiynau adolygu Carlam Cymru. Bydd y sesiwn yma yn canolbwyntio ar Gymraeg ac yn cael ei rhedeg gan Awen Jones. Bydd y sesiwn yn para tua 45 munud, lle bydd yr athrawes yn mynd trwy'r cynnwys perthnasol efo chi heno yma. Os oes gennych chi unrhyw gwestiwn, defnyddiwch yr adran holi ac ateb, a byddwn nhw'n ymdrechu I ateb eich cwestiwn yn ystod y sesiwn. Bydd y sesiwn yn cael ei recordio gyda'r recordiad a'r adnoddau perthnasol yn cael ei uwchlwyddo ar wefan e-sgol yn yr ardal Carlam Cymru. Felly, diolch yn fawr iawn I chi, a na I drosglwyddo'r awena rwan I Awen Jones. Diolch yn fawr I chi. Croeso I chi sesiwn arall Carlam. Tro yma rydym yn canolbwyntio ar yr arholiad llunyddiaeth sydd o dan y cwrs llunyddiaeth Gymraeg. Mae'r arholiad llunyddiaeth yn agosau, ac ar hyn o bryd y byddwch chi yn eich ysgolion os ydych chi'n astudio llunyddiaeth yn paratoi neu yn mynd I ddechrau paratoi ar gyfer astudio ffilm. Iawn. Felly, y flwyddyn yma, mae'r asesiad yma yn werth 33.3% o'r cynnwys o'r tygau gyfan ac hefyd yn werth 40 o farciau. Felly, mae'n y dyddiadau penodol felly yn mis Ebrill ar gyfer astudio y ffilm. Iawn, felly yn nod yr arholiad. Disgwylir I ymgeiswyr ymateb I destun astudio'r ar ffilm. Felly mae hynny'n golygu y byddwch chi yn eich ysgolion yn penderfynu ar y ffilm. Mae yna dewis gan yr ysgol pa ffilm hoffenwch chi I astudio. Bydd yna yn disgwyl I chi I drafod y themau, datblygiad plot, cymeriadau sef y cymeriadau, deialog ac yna'r cefndir. Ac yna o hynny, bydd angen I chi hefyd I ystyried saethiadau ffilm a dangos eich bod chi yn deall pryd mae'r cyfarwyddwr yn defnyddio gwahanol saethiadau mwyn cyflwyno gwahanol gwybodaeth. Y testunau posib. Ar gyfer rhain sylfaenol, mae yna destun dihiro dyfed, ac yna mae angen I chi I astudio dwy o'r ffilmiau yma. Ffilmiau uchod, sef Pechod Mary Pout, Welcome Coch neu Cythraw Cwrw. Fe bydd eich ysgolion chi yn penderfynu ar y ffilmiau y byddwch chi'n astudio, ac fe fyddwch chi yn canolbwyntio ar y ffilmiau yma yn eich ysgol. Ar gyfer rhain uwch, y byddwch chi'n astudio y ffilm Tylluan Wen, neu mae'n y dewis o ffilm Mynydd Grug sydd yn addas ar gyfer holl ystod gallu. Yn y sesiwn heno, y byddwn ni'n canolbwyntio ar y ffilm Y Mynydd Grug. Iawn te, beth sydd angen I ni drafod mewn trafodaeth grŵp ar gyfer y ffilm? Felly dwi wedi dweud wrth chi yn barod ein bod ni yn mynd I fynd ati I astudio ffilm. Ond, pan fyddwch chi yn cael y cyfle I sefyll yr arholiad, fe fyddwch chi wedyn yn derbyn cwestiwn wrth yr arholwyr, a fe fydd rhaid I chi fynd ati I baratoi ateb y cwestiwn yma ac yna I drafod mewn grŵp. Yn gyntaf, beth dwi am I chi ystyried yw, beth I chi'n credu bydd angen I chi drafod. Ystyriwch beth sy'n gwneud trafodaeth dda. Meddyliwch am hyn dwi hefyd wedi dweud eisoes yn ystod y sesiwn heddi. Felly pa gweddau y bydd yr arholwyr hyn yn ystyried. A fydd rhaid I chi ddeall y prif ddigwyddiadau'r ffilm. A fydd angen I chi wybod pa gymeriadau sydd yn y ffilm. Pa mor dda fydd angen I chi adnabod y cymeriadau. A fydd angen I chi gyfeirio at gymeriadau gwahanol wrth drafod golygfeydd gwahanol. A fydd angen I chi fynd mewn I fanylder mwyn trafod yr holl bethau hyn. A fydd angen I chi ddysgu dyfyniadau o'r ffilm, ac yna cyfeirio at rhain wrth drafod y ffilm. Yn gyntaf, wrth I chi drafod a paratoi ar gyfer ateb cwestiwn ar y ffilm, mae rhaid I ni ddeall y ffilm. Felly peth gyntaf y byddwch chi'n gwneud yw I wylio'r ffilm yn eich dosbarthiadau ac yna I ail-wylio. Mae angen I chi I fod yn glir o'r hyn sydd yn digwydd yn y ffilm. Mae angen I chi ddeall pwy yw'r cymeriadau ac yna y prif ddigwyddiadau. Hefyd, bydd angen I chi I cymryd gofal ac I sylwi ar
y newidiadau yn y cymeriadau yma o'r dechrau'r ffilm hyd at y diwedd. Sut mae'r cymeriadau hyn yn ymddwyn, beth maen nhw'n dweud am ei hun ac hefyd am y cymeriadau eraill, ac yna i ddadansoddi hynny, i ystyried sut mae hynny yn effeithio ar y cymeriadau. Felly, trafodaeth grŵp, fe fydd cyfle i chi drafod ac i baratoi ar ôl i chi dderbyn y cwestiwn, ac yna fe fydd disgwyl i chi i drafod ac i gyflwyno'r wybodaeth hyn i'ch athrawon. Wrth drafod y ffilm, bydd angen i chi gyfeirio at y canlynol. Cymeriadau, plot, sef y stori, beth sy'n digwydd yn y ffilm. Themau, golygfeydd penodol, seithiadau, colir, gwisg a cerddoriaeth. Felly dyma'r holl bethau bydde'n angenrheidiol i chi gael marc da yn eich arholiad llafar. Hefyd, mae'n rhoi cyfle i chi i fanylu, i gyfeiriad i gwneud cysylltiadau gyda agwedd arall o'r ffilm. Y ffilm Y Mynydd Grug. Dyma gyfle i chi i feddwl, wel, beth yw y ffilm? Os ych chi wedi cael cyfle i wylio fe yn y dosbarth, mae angen i chi i grynhoi y ffilm Mynydd Grug i fi. Beth ydych chi'n ei gofio? Beth yw'r prif ddigwyddiadau? Pwy mae'r ffilm yn cael ei seilio arno? Pam cafodd y ffilm yma i greu? Ysgrifennwch ar ddarn y bapur ambell i beth i chi'n cofio ynglyn â'r ffilm. Mae'r ffilm i'w gael ar YouTube. Os ysgrifennwch chi Y Mynydd Grug, mae'r ffilm i'w gael mewn 3 rhan gwahanol ar YouTube, ac yna fe fydde'n modd i chi i wylio'r ffilm yna ac yna ateb y cwestiwn. Y ffilm Mynydd Grug. Fel chi'n gallu gweld, mae gen i llun ar y sgrin, llun o ferch, ac yna y Mynydd Grug yn y cefndir. Yn syml, ffilm sydd yn seiliedig ar y straeon byrion Te yn y Grug yw Mynydd Grug. Felly hanes syml yw'r fframwaith, blwyddyn y mywyd merch 8 mlwydd oed o'r enw Begw, sy'n byw mewn bwthyn ar y mynydd yn ardal chwareli Gogledd Sir Gaernarfon ar ddechrau y ganrif diwethaf. Mae Te yn y Grug yn un o glasuron Gymraeg ac mae'n trafod pethau trist a doniol ym mhywyd Begw. Mae rhaid i ni ddod yn gyfarwydd rhywsut a prif ddigwyddiadau enghraifft sgiata yn y gath, Winifyn ei hadog yn bwytiau jeli hi yn ddigywilydd ac yna i ffeindio gwybodaeth ac i ddysgu mwy am y cymeriad Begw. I raddau, mae'n bosib i ddweud bod y ffilm a'r gyfrol hefyd yn agor y drws ar brentyndod Kate Roberts, ac yna i ni'n cael y syniad yma yn y ffilm. Felly, dyma i chi, mewn chydig o frawddegau beth mae'r ffilm yn sôn amdano. Edrych ar sut mae merch yn cael ei bortreadu yn ystod y cyfnod yma, ac hefyd y gwahanol broblemau sydd yn y gymdeithas. Edrych ar wahanol deuluoedd. Ac yna mae hynny wedi cael ei gyfleu mewn ffilm. Iawn te, felly dyma beth sydd gyda i. Wedes i o'r blaen, mae wedi cael ei nodi mewn i 3 rhan gwahanol. Dyma grynhodeb i chi fwy manwl ynglyn â beth sy'n digwydd ym mhob rhan. Felly, crynodeb, rhan hyn. I ni'n dechrau gyda llun o Begw yn ysgrifennu ar gweithwyr yn dod nôl o'r chwarae. Mae hyn yn bwysig er mwyn i ni ystyried yr ardal ac hefyd i ni'n cael y syniad o pwy yw Begw. Yna, i ni'n symud mlaen i sôn am cyfnod y Nadolig, llon tu o bobl ac yna i ni'n cael cyflwyno i gymeriad o'r enw Dafydd. Yr ydyn ni wedyn yn cael y syniad i fod yn ein stori, yn adrodd yr hen stori ar goll ar y mynydd, ac yna i ni'n cael Begw unwaith eto yn cyflwyno i dychymyg ac yn ychwanegu neu'n adio at y stori ac yn dangos i ni bod dychymyg yn bwysig yn ei bywyd. Yna mae'r ffilm yn symud ymlaen i edrych ar y dre. I ni'n cael ei syniad am bod Begw yn cael mynd i ddewis garden Nadolig a merch fach mewn gwisg goch ac y stori'n yn dechrau yn ei meddwl hi. Ac fel ni'n gwybod yn barod wrth edrych ar y rhan yma, mae Begw yn ferch sy'n hoffi ysgrifennu ac yn cyflwyno
ei stori hi. I ni'n cael y syniad bod y teulu yma, ni'n cael cyflwyniad yna i'r teulu i Begw, ac yna i ni'n cael golygfa sydd yn canolbwyntio ar ei bywyd hi yn y tŷ. Ac i ni'n cael y sôn am dim llawer o arian. Mam Begw'n feichiog, ac yna i ni'n cael golygfa sy'n cyfeiriad hynny. Arian yn bryn dim llawer o gasgliad i Mr Hughes, i ni'n symud mlaen i edrych ar y capel, ac yna i ni'n cyflwyno teulu arall. Teulu Mr Hughes sef y gweinidog, ac hefyd Mrs Hughes sydd ddim yn edrych yn hapus iawn. Ac yna mae'n bosib i ni ddadansoddi y cymeriadau hyn. Ar ôl hyn, i ni'n cael ei cyflwyno i'r wybodaeth am Begw'n gwylio Wynnif yn ei hadog. Mae Wynnif yn ei hadog yn un o'r cymeriadau eraill, ac yna i ni'n cael y syniad bod yn bwrw eira. Mae'n symud o un olygfa i'r llall, lle ni'n cael y bwrw eira ac yna bod nhw'n cael hwyr yn taflu peri eiriau at Mair a Mrs Hughes. Drwy olygfa chwilio am sgiaten y gath, mae sgiaten yn bwysig i Begw. Mae'n dangos i ni ei charedigrwydd hi, ac hefyd yn dangos i ni y fath o gymdeithas i ni'n byw ynddo. Fe gewn ni wybod yn y ffilm bod y sgiaten y gath yn cael ei boddi oherwydd diffyg arian yn y teulu. Ac yna beth sydd gyda ni yw dwy olygfa sydd yn cyflwyno sgiaten y gath ac yna y fuwch ar y mynydd, ac yna mae rhain yn pwysleisio trwodi yn yr ardal, ac yna diffyg arian y gymdeithas. Mae Begw'n anhapus ynglŷn ag hyn, ac yna i ni'n dysgu bod y tad yn rhan o'r broblem. Mae'r tad yn poeni bod dim arian gyda'r teulu ac felly does dim digon o arian gyda nhw i gadw fynd. Hefyd, fel chi'n gwybod, mae mam Begw yn disgwyl babi arall, ac yna mae'r tad hefyd yn poeni bod dim arian mwyn iddyn nhw i edrych ar ôl y plentyn yma. Ac felly, dyna'r cysylltiad rhwng boddi sgiaten y gath a hefyd y trwodi. Ond, fel chi'n gallu gweld, mae Begw yn dechrau breuddwydio, ac yna i ni'n cael y syniad yma ei bod hi'n breuddwydio am y gath ac mae ysgrifennu yn bwysig. I symud cyfnod, tymor y Gwanwyn, mae'r babi'n cyrraedd, mae Begw'n sâl, Mr Hughes yn mynd yn wyllt gyda Will ac anfoddi'r iaf. Mae Will yn berson syml sydd ddim yn galluog iawn, ac yna mae'n dangos i ni y fath o gymeriad yw Mr Hughes hefyd. Mae Begw a Mair yn deuluoedd hollol wahanol. Mair yw merch y gweinidog a Mrs Hughes, ac yna Begw yw merch Mrs Griffiths. Beth i ni'n cael yr hanes ynglŷn ag hyn, ac yna mae Begw yn mynd draw i dŷ Mair mwyn cael bwyd. Ond, oherwydd y wahanol fath o gymdeithas y maen nhw'n byw ynddo, ac hefyd y fath gwahanol o fywydau, does dim croeso i Mair yn y tŷ. Mae Mrs Hughes yn agor y drws, ond mae teulu i Mrs Hughes yn bwyta bwyd o amgylch y ffordd, ond yn swrth iawn yw yr ymateb. Maen nhw'n cael adael i mewn, ond yn hytrach na i chroesawu iddi ac yn rhoi bwyd iddi wrth y ford, mae Mrs Hughes yn tynnu bach o bwyd o'i fflat ac yna yn danfon hi i eistedd wrth y tân i'w fwytau thato. Mr Hughes yn actio'n rhyfedd, ac yna i ni'n cael rhyw fath o syniad bod Begw yn gweld y breuddwyd ohono o ef, ac yna yn clywed sŵn, ac yna Begw a Mair yn cael arian i gael lotion gan Twm, Hughes y ffordd, ac hyn ddim yn presio Mrs Hughes. Felly ni'n gweld yn glir, mae yna ddau fath o deulu. Un sy'n cyfoethog, ac yna un sydd yn dlawd. Ac hefyd, ni'n gweld bod y teulu Mrs Hughes gyda'r awgrym ei bod nhw yn uchel eu statws ac yn gweld teulu Begw yn llai yn dosbarth gweithiol ac yn llai cyfoethog. Bod Mr a Mrs Hughes yn awgrymu ei bod nhw yn dod o dosbarth uchel i statws,
Nid yw hynny yn amlwg trwy gydol y ffilm. Iawn te, yr ail rhan. Felly beth sydd gyda ni unwaith yn rhagor crynodeb mewn bach fwy o fanylder ynglyn â'r digwyddiadau. Mae Begw a Mair yn mynd yn bicnic ar y mynydd Grug, ac yna, tra bod nhw yn cael bicnic, Jerry coch a gwisgo sgidiau newydd. Mae Winnie, sef y ferch sydd yn dod o deulu, llawn trodi, sydd ddim wedi cael ei godi yn ffordd mwyaf barchus, yn dod i ymuno, ac i breuddwyd hi yw i fod fel y frenhines Victoria. Ac yna, mae yna rhyw fath o hwyl ac yn dangos y thema plentyndod rhwng y tair yma. Hynny, gan fod o bicnic gyda Begw a Mair, mae Winnie yn penderfynu ei bod hi yn mynd i fwyta'r bwyd yma, ac yna mae Begw a Mair yn gwylio hyn yn digwydd, ac yna mae Winnie yn bwyta'r bwyd i gyd. Heb rybeth, mae Winnie yn penderfynu ei bod hi yn mynd i chwipio y ddwy. Ac yna i ni'n cael olygfa lle mae Begw a Winnie yn rhedeg o amgylch y Grug ac mewn y hysteric. Hefyd, ar ôl hynny, i ni'n gweld bod Begw yn rhedeg ac yna'n gorwedd ar y Grug, ac yna mae ei brawd yn dod o hyd iddyn nhw. Ar ôl hyn, i ni'n cael yr ymateb wrth y teuluoedd wrth iddyn nhw i ffeindio mas beth sy'n digwydd. Yn amlwg, mae ymateb Mrs Hughes a mam Begw yn wahanol. Yna, Begw eisiau i Winnie ddod i de, mynd gyda Bilw ar y feic i di Winnie, Bilw'n gweld Shani am y tro cyntaf. Jerry de llusfa Winnie'n dod i'w ôl, felly mae Begw yn rhoi gwahoddiad i Winnie i ddod raw i de, felly sydd yn unwaith yn rhagor yn dangos caredigrwydd teulu Begw a'i mam, yn gwahodd rhywun sydd ddim gyda llawer o arian, ac hefyd sydd yn edrych o deulu fwy trawd i'w tŷ nhw. Mae Winnie yn dod i'r tŷ ac yn sylweddoli bod hi'n cael Jerry i de, lle mae'r llysfam wedyn yn dod hefyd i'w nôl. Mae Winnie yn edrych ar ôl i brawd bach, ac felly mae hynny eto yn adlewyrchu y fath o deulu mae Winnie. Tymor yr haf, casglu gwair, mae'r themâu yn bwysig yn y ffilm, ac yna hefyd i ni'n cael Nanw Siôn yn gofalu am y babi, gweld llonbwrdd y fwyd ac yn llefain mewn diolch. Bilw'n rhoi'r anreg i Shani, llo bach, ac yn sylweddoli bod yna dechreuad bywyd newydd. Bod y tymor yr haf yn dechrau ar bywyd newydd. Ni'n cael llun llonydd o'r bobl, Begw'n dod allan o'r llun, tymor o newydd yn newid i'r hydref. Winnie eisiau mynd i Lundain, ond dim gobeith a saflu'r goron yn y llyn. Trydydd rhan. Felly Winnie yn cael lle i weini. Mae Winnie yn llwyddo i lwyddo i breuddwyd ac yna yn mynd i weini gyda Mrs Pryddro yn y dre. Mae hyn yn dangos datblygiad yng nghymeriad Winnie, ac hefyd mae'n dangos datblygiad yn teulu mam Begw. Mae mam Begw yn chwilio am ddefnydd mwyn gwneud dillad iddi. Ac yna i ni'n cael y math o berson i'w teulu Begw. Rhywun cariadus sydd yn edrych ar ôl bobl yn ei chymyded. Ond yn ystod yr adeg yma, dyw pethau ddim yn mynd yn iawn. Tra bod mam Begw yn ceisio chwilio am ddefnydd, mae'n dod o hyd i Mrs Hughes sydd yn y siop y dre, ac yna mae Mrs Hughes yn dod allan. Sydd yn rhoi awgrym i ni bod Mrs Hughes yn cael berthynas gyda dyn arall. Dynion y chwarel wedyn yn poeni bod Twm ffynnu hadog am beidio talu am ddefnydd i Winnie. Twm yn prynu defnydd a mynd â fe at fam Begw i wneud dillad. Winnie'n hapus, Begw ei mam a Winnie yn paratoi'r dillad. Mrs Hughes a dillad newydd eto. Begw yn gweld cerdyn y trefniant arferol ac yn rhoi i Mr Hughes. Mae'n llun du a gwyn o hwnnw'n rhedeg i'r siop a gweld Mrs Hughes yn caru gyda'r teilwrwr ar.
Cwrdd cystadleuol, ffair tu allan, Mrs Hughes yn dweud ei fod yn gadael, rhedeg trwy'r ffair, a Mrs Hughes yn mwynhau, ond Mr Hughes yn boddi ei hun. Felly ni'n gweld datblygiad yn gymeriad Mr Hughes hefyd. Ni'n cael y syniad o siot frawd bach begw yn chwarae gyda dyllau. Mae hyn yn awgrymu i ni y dyfodol a hefyd y cyfnod i ni ynddo ar hyn o bryd. Mae Winnie'n cael amser caled yn gweiddi, ac yn cael llwyddo i gwrdd â deio, ac yna Byw'n cael damwain yn y chwarae. Mae yna eira, mae chwaraewyr yn dod yn gweithio, gorffen yn gynnar, a Dafydd yn dal i weithio. I ni'n gweld yna golygfa ynglŷn â Eisteddfod y capel, Begw yn adrodd ac yn nghofio, y geiriau Dafydd yn dal i weithio. Dynion yn chwilio am Dafydd, Mair a Mrs Hughes yn gadael, Begw a Robin yn mynd am bwyd, ac Nanw Siôn, hi'n unig a rhoi ofn i'r plant, nhw yn ei dagrau. Winnie'n edrych am anrhegion Nadolig yn y dre, ond dydy hi ddim gyda'r arian. Mae ei thad wedi mynd i gasglu'r arian wrth Mrs Prythro ac yna does dim cyflog gyda ddi. Mae thad yn gwario'r arian yma ac yna does gan Winnie ddim arian. Hyn, mae Deio yn ei gweld hi'n llefen ac yna yn dod i achub y dydd ac yn prynu anrheg i'w brawd. Byw'n well adrodd stori o flaen y tân, Dafydd yn cyrraedd ac wedi bod ar goll ar y mynydd. Felly teulu arall Dafydd sydd yn cyflwyno yr teulu hen ffasiwn a sydd yn gweithio'n galed ar y mynydd, ac yna ni'n cael ei hanes hi ar draws y stori. Begw'n holi ei mam cyn mynd i gysgu pwy sy'n hen a pwy sy'n ifanc, ac yna ni'n cael y traed yn y noson yn edrych ar un y mynydd Grug. Mae'r ffilm yn orffen wrth i Begw yn ei stafell wely yn ysgrifennu, ac yna rhoi grig yn y llyfr a theitl i'r stori y mynydd Grug. Felly mae yna rhyw fath o undod rhwng y dechrau a'r diwedd. Dyna'r prif rhannau o'r stori mynydd Grug. Dyma beth sy'n cael ei adrodd yn y ffilm. Mae yna pwynt bwled ar gyfer pob rhan, ac yna beth sy'n rhaid i ni wneud ar ôl i ni ddeall beth sy'n digwydd yn y stori ac yn y ffilm. Mae angen i ni fynd ati mwyn edrych ar y cymeriadau ac yna'r golygfeydd. Felly, pwy yw pwy? Dyma i chi rhestr o wahanol gymeriadau yn y ffilm. Yn gyntaf i ni gyda teulu Begw. Mae Begw, sef y ferch sy'n cyflwyno'r stori, a mae'r prif gymeriad fe fydden ni'n dweud. Mae Robin i brawd mawr, Rhys sef i brawd bach. Mam Begw, Elin Griffith, tad Begw, William Griffith. Dyma deulu sydd yn gweithio'n galed, yn ceisio sicrhau safonau yn y cyfnod yma, ac mae'r tad yn gweithio yn y chwarel. Dyw bywyd ddim yn hawdd iddynt o hyd, ond maen nhw yn ceisio'u gorau. Mr a Mrs Hughes a Mair. Mr Hughes yw'r gweinidog. Maen nhw yn cael ei ystyried fel y pobl parchus yn y gymuned. Mae Mrs Hughes yn meddwl ei bod hi o ddosbarth da, o ddosbarth cymdeithasol da, ond mae yna rhai pethau sydd yn digwydd ar draws y ffilm sydd yn awgrymu iddi hi bod i bywyd ddim yn fel i gyd. Enghraifft, Mr Hughes, mae e'n colli ei feddwl. Mae'r thema gwellgofrwydd yn amlwg. Mae'r y ferch fach, merch Mr a Mrs Hughes, ac yna mae hi yn dilyn ei mam. Dilyn Mrs Hughes ac yn awgrymu ei bod hi yn well na Begw. Felly trwy gydol y ffilm, mae e'n bosib i gymharu y fath o gymeriad yw Begw a hefyd y fath o gymeriad yw Mair. Maen nhw'n dod o deuluoedd gwahanol. Y ffordd maen nhw'n siarad, y ffordd maen nhw'n actio, y pethau maen nhw'n dweud, y hanes sydd yn eu bywydau nhw. Dyma beth sydd yn dweud wrthon ni ynglyn â'r stori. Nanw Siôn a Dafydd Siôn. Pobl yn y gymdeithas. Dafydd Siôn, rhywun amaethyddol yn y gymdeithas. Winnie Finney Hadog, Tom Finney Hadog, Lucy Jane a Sionen. Winnie Finney Hadog,
yw'r ferch i ni'n gweld yn mynd i weini yn y dref. Sionin y frawd bach, Rhys Jane, sef y llys fam. Ac yna, i ni gyda is-gymeriadau. Y gymeriadau i ni'n dod ar draws wrth i ni sôn am y ffilm a golygfeydd gwahanol sydd yn cyflwyno y math o gymdeithas sydd gyda ni. Allwch chi edrych ar rheini ac yna ceisio meddwl beth allwch chi ychwanegu wrth i chi i ddarllen, wrth i chi wylio'r ffilm, beth ydych chi'n dysgu am y wahanol mathau o gymeriadau. Fe fyddwn ni yn canolbwyntio ar deulu Begw, Mr and Mrs Hughes a Mair, Nanw Siôn, Dafydd Siôn, ac yna Wini Ffini Hadog yn gyntaf. Dyma'r prif gymeriadau sydd angen i chi i ystyried. Cymeriadau. Bydd rhaid astudio cymeriadau'r ffilm gan geisio benderfynu ar y math o gymeriadau ydynt, ond hefyd sut mae'n cael ei cyflwyno yn ystod y ffilm. Bydd angen ystyried golygfeydd penodol, yr hyn sy'n digwydd yn y ffilm, saethiadau camera mwyn dangos effeithiolrwydd a chyfiawnhau o'r hyn sy'n cael ei cyflwyno. Felly, beth i ni'n mynd i fynd ati nesaf ar ôl i ni edrych ar wahanol fathau o saethiadau? Yw mae angen i chi wedyn i edrych ar olygfeydd gwahanol ac yna ystyried beth ydyn ni'n dysgu am y cymeriadau yma. Felly, y saethiadau wedes i un rhan bwysig o'r cynllun marcio yw ein bod ni yn cyflwyno saethiadau. Allwch chi fynd ati i feddwl am wahanol saethiadau Cymru. Dyma chydig o funudau i chi i nodi ar bapur pa fath o saethiadau camera. Meddyliwch am y wahanol fathau o olygfa. Ydy'r camera yn canolbwyntio ar un berson? Ydy'n canolbwyntio ar olygfa? Pryd mae hyn yn digwydd? Beth mae hyn yn symbolu? A ydy hyn yn bwysig i ni wrth i ni astudio ffilm? Pam ydy yn bwysig? Efallai eich bod chi wedi nodi saethiadau llydan, saethiad agos, saethiad pell. Beth mae hyn yn golygu wrth i ni drafod ffilm? Ac yna, oes yna reswm i ddefnyddio rhain mwyn cyflwyno golygfeydd gwahanol. Dyma i chi gwahanol fathau o olygfeydd. Felly saethiad dros yr ysgwydd. Defnyddio'r saethiad yma mwyn dangos cefn un cymeriad ac ymateb y llall. Felly pan mae rhywun yn dweud rhywbeth a chi mae'n ystyried ymateb cymeriad arall. Cyfres o saethiadau burion. Saethiadau sy'n symud o un person i'r llall i greu tensiwn. O'r fflachiadau, flashbacks. Mae hyn yn edrych nôl ar hanes neu digwyddiad mwyn i ni i ystyried yr effeithiolrwydd. Pam mae e'n bwysig? Saethiad dros ysgwydd. Defnyddio'r saethiad mwyn dangos cefn un cymeriad ac ymateb y llall. Arafu saethiadau. Gwneud y saethiad yn fwy araf mwyn wedyn i ni'n gallu cymryd yn amser ac yn ystyried pam mae fe'n bwysig. Pwysleisio y digwyddiad, pwysleisio'r foment yna. Saethiad panoramig. Saethiad pan i ni mae'n dangos yr olygfa. Dangos beth sy'n digwydd ar y grug. Sicrhau bod ni'n deall y symbol ohono. Trosleisio. Dydyn ni ddim yn gweld y siaradwr, dydyn ni ddim yn gweld rhywun yn siarad, ond i ni'n clywed y llais. Cerddoriaeth. Panio pan mae'r camera yn deithio dros yr olygfa mwyn dangos yr olygfa gyfan. Hylu saethiadau. Symud o un i'r llall ac mae e'n symud mewn yn raddol. Mae hyn yn cael ei ddangos mwyn dangos dryswch meddyliol a hefyd mwyn dangos teimladau'r cymeriad. Gwrthgyferbynnu rhwng saethiadau a golygfeydd. Dangos dau olygfa, ond
dwy olygfa hollol wahanol i'w gilydd. Dyma i chi enghreifftiau o saethiadau fydd angen i chi i gyfeirio ato wrth drafod y ffilm Mynydd Grug. Nesaf, dyma beth dwi am i chi ystyried. Dwi am i chi ystyried, wrth edrych ar y ffilm, pa olygfeydd fyddech chi'n dweud sydd yn bwysig. Petawn ni'n gosod cwestiwn i chi drafod y ffilm, pa olygfeydd fyddech chi'n canolbwyntio. I chydig o funudau i chi fynd ati mwyn nodi pa olygfeydd, pa ddigwyddiadau i chi'n credu sydd yn bwysig i drafod wrth drafod y ffilm Mynydd Grug. Dyma ambell i awgrym y fydden ni'n awgrymu i chi. Begw yn mynd i de Mair am de. Felly dwi wedi sôn yn barod bod begw yn mynd i de Mair, felly fydden ni'n mynd ati mwyn trafod yr olygfa yma yn fanwl. Olygfa arall, bwyd ar y Grug, y picnic lle mae'r merched, y tair ferch, yn mynd ar ben y mynydd mwyn bwytau picnic. Ac yna dadansoddi cymeriad Mair, Begw a Wini. Mrs Griffith yn paratoi dillad i Wini. Sgiatan a Begw. Sut mae sgiatan yn helpu i ni ddeall cymeriad Begw? Ac yna, beth yw pethau nodweddiadol i ni'n dysgu yn y ffilm? Yn gyntaf, heno i ni'n mynd i edrych ar ambell i olygfa. Mae yna sawl olygfa sydd ar y pwynt pŵer yma mwyn i chi fynd ati mwyn trafod y ffilm. Os newch chi ddechrau gwylio dechrau'r ffilm, hyd at 1 munud 32 eiliad, fe welwch chi dechrau'r ffilm. Ac yna, beth i chi'n gweld yw'r sŵn y mellt y tharanau ar y Mynydd Grug ac yna sŵn bomiau yn y pellter. Eich swydd chi yw wrth wylio'r ffilm yma, dwi am i chi nodi os yna gymeriadau yn yr olygfa. Pa fath o gerddoriaeth sydd yn y cefndir? Pa fath o gymeriadau sydd ynddo? Pa fath o saethiadau camera? Beth sy'n digwydd? Beth i chi'n gweld o'ch blaenau? Ac yna pa themau mae'r olygfa yma yn cyflwyno. Yn dilyn pob daflen, dwi wedi ychwanegu gwybodaeth. Gwybodaeth mwyn helpu chi i ddysgu. Fe tai chi mynd ati i ildio'r sesiwn yma i fynd a gwylio'r ffilm Mynydd Grug, fe allwch chi wedyn fynd ati mwyn ddadansoddi y dechreuad. Ydy'r dechreuad yma yn bwysig i'r ffilm? Pam mae'r defnydd o gerddoriaeth? Beth mae hyn yn awgrymu i ni? Pam ydyn ni'n cael y llun i ni'n cael? Cyfriadau, dechrau'r ffilm Begw. Beth sy'n digwydd? Cyflwyniad i'r ffilm. Y peth cyntaf a welwn ni yw y dyfyniad gan Kate Roberts sy'n esbonio'r rheswm am ysgrifennu. Sef y rheswm mae hi'n ysgrifennu y ffilm ac yn rhan o'r ffilm yma yw i marwolaeth ei brawd. I ni wedyn yn cael llun du-gwyn o Begw yn ysgrifennu ac mae hyn yn awgrymu i ni ei bod hi'n hoffi ysgrifennu. Ac yna yn syth i ni'n dod o hyd i'r thema dychymyg. Mae'r camera yn canolbwyntio ar y pensel. Ac yna mae hyn eto yn awgrymu i ni ei hoffter o ysgrifennu ac yna y thema dychymyg. Yn y cefndir wrth i hynny ddigwydd, rydyn ni hefyd yn clywed y gerddoriaeth. Pa fath o gerddoriaeth i ni'n clywed? Wel, cerddoriaeth ysgafn, heddychlon yn y cefndir. Mae'n gosod y naws. Sŵn mellt y tharanau yn y cefndir, sŵn môr a sŵn rhyfel yn newid y golygfa. Mae hyn yn awgrymu i ni y gwahanol bethau
sydd wedi cyfrannu at y ffilm, ac hefyd yn awgrymu y digwyddiadau. Gwreiadau ac yna saethiadau camera. Mae'r camera yn symud i ganolbwyntio ar y lygaid begw, i ni'n cael saethiad agos. Llun o'r ardal y mynydd Grug yn y nos ac yna saethiad agos o'r mynydd. Geiriau'r teitl yn y cefndir, ac yna'r teitl yn diflannu cyn symud i'r olygfa nesaf, sef y chwarelwyr. Pa themau sydd yn amlwg yn y rhan yma o'r ffilm, sef y dechreuad? Wel, i ni'n cael y syniad o'r ardal. Pa leoliad? Cyflwyno ysgrifennu. Gyda'r wybodaeth yn cael ei nodi ar y sgrin, pam mae'r ffilm yma wedi cael ei wneud, i ni'n cael y syniad yn syth beth yw'r nod. Beth oedd nod begw sef Kate Roberts ar y dechrau. I ni'n cael y syniad bod y mynydd gyda phersonoliaeth. Mae'r mynydd yma yn dweud stori wrtho ni. Mae e'n cyflwyno bod nifer o bethau yn digwydd yn yr ardal yma. Mae'r ardal yn bwysig trwy gydol y ffilm. Ac ar adegau gwahanol, mae'r mynydd yn symbol gwahanol. Mae'r llun o'r Grug, sef yr heather ar y mynydd. Wel, mae e'n awgrymu i ni bod dioddef yn digwydd, ac mae e'n bosib i ni ystyried wahanol golygfeydd sydd yn awgrymu hynny. I ni'n gweld yn amlwg bod y teulu begw yn dioddef, y diffyg arian. I ni hefyd yn cael y dioddef o rhan teulu y gweinidog. Mae Mr Hughes yn dioddef. Mae yn awgrymu gwellgofrwydd. Gallwn ni gyflwyno y golygfa yma ac yn sôn am y dioddef. Hefyd, ar draws trwy gydol y ffilm, i ni hefyd yn dod o hyd i bod Wini Hadog yn dioddef, y math o fywyd sydd gyda hi. Dydy ei bywyd hi ddim yn fel, mae hi yn gweld ei bywyd yn anodd, ac yna mae'r cymdeithas yn cael ei gyflwyno. Yr ail olygfa sydd angen i ni ystyried yw sgiatan a begw. Sgiatan yw'r gath. Wedyn ni'n cael ei gyflwyno i sgiatan. Ac yna i ni'n cael y syniad bod yna berthynas agos rhwng sgiatan a begw. A beth i ni'n cael yn y ffilm yma yw y syniad wrth i sgiatan cael ei foddi oherwydd diffyg arian ac oherwydd taw dyma'r ffordd mae'r tad yn ymateb i'r diffyg arian, i ni'n cael ymateb begw. Felly, ystyriwch yr olygfa yma. Mae'n cael ei nodi taw 1:59 i 2:44. Cofnodwch, beth ydych chi'n gweld? Pwy sydd yn yr olygfa yma? Pa gymeriadau? Beth sydd yn digwydd? Pa fath o gerddoriaeth sydd yn awgrymu y tensiwn yn y rhan yma o'r ffilm? Oes yna defnydd o gamera mwyn canolbwyntio ar y cymeriadau? Pa fath o themau sy'n cael ei bwysleisio? Felly mae angen i chi fynd ati mwyn ail-wylio'r ffilm, mwyn dod i adnabod y cymeriadau, mwyn deall beth sydd yn digwydd. Ac yna, fe fyddwch chi mewn sefyllfa i gofnodi yr atebion. Sech hynny, yn rhan o'r pwynt pŵer yma, a fydd yn bosib i chi ddefnyddio o wefan e-sgol, mae modd i chi i ddod o hyd i'r atebion ar ôl i chi gofnodi. A dyma beth ni'n mynd i wneud nesaf, yw i edrych ar yr ail atebion, yr olygfa yma gyda'r atebion. Felly, yn rhan o'r olygfa yma, sgiatan a begw, i ni'n dod o hyd i gymeriad Elin Griffith, sef mam begw, tad begw, ac yna sgiatan y gath. Beth sy'n digwydd yn syml te?
I ni'n dod i adnabod y cymeriadau. Dyna'r holl bwrpas yr olygfa. I ni'n dod i adnabod y cymeriadau. Mae Begw yn ysgrifennu yn ei llygad hosan bach mewn sgert goch yn cadw i ffres i fyny'r rhybnau, ac yna mae e'n pwysleisio i dychymyg. Pam yn cwympo mas? Wel, pam maen nhw'n cwympo mas? Maen nhw'n cwympo mas oherwydd bod nhw'n gwybod bod y fam yn feichiog ac yn disgwyl babi, a does dim arian gyda nhw yn y teulu. Pam does dim arian? Wel, does dim arian yn y chwarel. Y holl bwrpas o'r olygfa yw i ddod i adnabod Begw fel cymeriad, mwyn i ni ddeall bod hi'n hoffi ysgrifennu a bod dychymyg yn bwysig. Yna mae modd cysylltu â'r syniad mae Kate Roberts yw Begw, a dyma'r lle i ni'n ystyried, wel, beth yw pwrpas y ffilm, pwy yw Begw, mae e'n cael ei ystyried fel Kate Roberts. Yr awdures yw Kate Roberts. Pa fath o gerddoriaeth sydd gyda ni yn ystod y cyfnod yma? Wel, mae yna gerddoriaeth yn y cefndir. Beth i ni'n clywed yw y tad yn siarad ar fam, ac i ni'n clywed y geiriau ar beth fyddwn ni'n fyw wythnos nesaf. Awyr iach. Wel, beth mae hyn yn awgrymu ni? Wel, mae'r tad yn amlwg yn poeni am arian. I ni yn gallu gweld o'r dyfyniad yma, mae yn poeni am y dyfodol. Yn y cefndir, i ni'n clywed sgiatan yn cael ofn, ac yna mae Begw yn gweiddi ei enw sgiatan. Dyma dyfyniad adnabyddus iawn. Y saethiadau camera. Camera yn canolbwyntio ar y pensel ac yn symud o Begw i'w brawd bach. Saethiad agos o'r gath i, sgiatan. Yna i ni'n cael saethiad agos o wyneb mam Begw. Pam i ni'n cael saethiad agos o wyneb mam Begw? Wel, i ni'n sylweddoli ei bod hi yn gwybod bod y gath yn mynd i farw oherwydd y diffyg arian. Ac yna mae e'n dangos i ni y math o gymeriad. Mae hi'n poeni am ymateb ei merch. Mae'r saethiad yn pyrru y wyneb y fam a'r tad, sydd yn pwysleisio y tensiwn rhwng y ddau. Ac yna mae e'n canolbwyntio ar y wyneb. Pa themau sydd yn amlwg yn y rhan yma o'r ffilm? Wel, mae e'n bosib i ni i drafod y teulu. Pa fath o berthynas sydd rhwng teulu Begw? Ydy'r fam a'r tad yn cytuno? Mae'r tad yn poeni am arian, ond mae mam Begw, Griffith, yn poeni am ei merch. Sut mae hi yn mynd i ymateb i'r digwyddiad? Dychymyg plentyn. Wel, mae'n amlwg bod Begw yn hoffi ysgrifennu, ac yna i ni'n cael y syniad bod Begw yn defnyddio dychymyg. Ac un thema amlwg iawn yw trodi. Wel, trodi diffyg arian. Dim arian mwyn rhoi bwyd i bawb. Felly, mae'r tad am fwydo ei theulu, ac felly oherwydd hynny, y gath sydd rhaid dioddef. Dyma i chi enghraifft o ddwy olygfa i ni wedi canolbwyntio arno yn ystod y sesiwn heno. Mae modd i chi fynd ati i ystyried golygfeydd gwahanol, ac yna i wneud nodiadau ar rhain. Dyma rhai golygfeydd y byddwn ni'n awgrymu i chi edrych. Begw yn mynd i dŷ Mair, ac yna mae'r atebion yn dilyn. Bwyd ar y grug, sef y picnic, pwy sydd ar y grug? Beth mae hyn yn dweud wrthon ni ynglyn â'r cymeriadau gwahanol? Ydy Mair, Begw a Wini Hadog yn cael ei bortreadu yn yr un ffordd? Sut mae'r camera yn cyflwyno hyn? Pa themau sydd yn amlwg? Pa weithredodd y mae Wini Hadog yn gwneud sy'n awgrymu ei bod hi yn dod o deulu dlawd sydd ddim gyda llawer o ofal. Felly, ychydig o daflenni, ychydig o weithgareddau fe allwch chi fynd ati ar eich pen eich hun
mwyn cwblhau. Ond mae'r sesiwn ar fi'n dod i ben. Felly diolch i chi am fynychu heno, ac os oes unrhyw gwestiynau gyda chi, cofiwch holi. Diolch i chi. Diolch yn fawr iawn i chi. Sesiwn fuddiol tu hwnt. Diolch yn fawr.